Халӑха турттаракансен ӗҫне йӗркеленӗ чухне влаҫрисен чи малтанах хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн пайташӗсемпе Шупашкар хулин администрацийӗн ӗҫченӗсем умне паян ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Унсӑр пуҫне транспорт тытса тӑракансен яваплӑхне ӳстермелли ҫинчен те аса илтерчӗ. Шупашкарта транспорт реформи вӑя кӗнӗ май хулара чылай улшӑну пулнӑ. Ҫӗнӗлӗх 43 маршрута пырса тивнӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хула урамӗсемпе ҫынсене 526 техника турттарать. Йывӑрлӑхсем пур пулин те лайӑх енсем те сахал мар. Халиччен халӑха турттаракан транспорт кӗреймен вырӑнсене паян автобуспа ҫитме май пур. Вӗсен шутне бюджетран хушма укҫа уйӑрмасӑрах ӳстернӗ. Аварисен шучӗ 9% чакнӑ, троллейбус управленийӗн тӑкакӗсене пӗчӗклетнӗ. Ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ ларура. Питӗрти «Автоэкспресс» 4 пӗрлешӳ контрактри килӗшӗве кирлӗ пек пурнӑҫлайманран хӑйӗн ӗҫ-хӗлне пӑрахӑҫланӑ. Ҫапла майпа сакӑр маршрутпа турттаракан 71 автобус малашне ҫула тухаймӗ. Ку ыйтӑва хула администрацийӗ ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ транспорт реформин тӗп тӗллевӗ халӑха хӑрушсӑрлӑхпа, хӑтлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Палӑртни туллин пурнӑҫа кӗрессе, ҫӗнӗлӗх ҫынсемшӗн чӑннипех те усӑллӑ пуласса шаннине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.